Escuchar la palabra, ¿no? Este lugar tan hermoso que Dios dispone para realmente poder abrir nuestros corazones, para poder tener comunión con Dios mismo. Gracias a Dios estamos aquí. Y más que todo escuchando la palabra del expositor. Vamos a comenzar entonando el himno número 222, por favor. Himno número 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Realmente es una maravilla muy hermosa el poder escuchar la palabra de Dios, porque nos ayuda en la semana, en los días, en todos los días de nuestra vida. Realmente es algo muy hermoso el escuchar su palabra. Vamos a entonar el himno número 397, por favor. Himno número 397. Firmes y adelante. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Jefe soberano, Cristo al frente va, y la regia enseña, tremolando está. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Muévese potente la iglesia de Dios, de los ya gloriosos, vamos hoy en pos. Somos solo un cuerpo y uno es el Señor. Una la esperanza y uno nuestro amor. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Tronos y coronas de ser, nada en contra suya prevalecerá, porque la promesa nunca faltará. Firmes y adelante, huestes nos ve. Pueblos castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios miles están pronto a devorarnos, no temeremos porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor, Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, hombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Muchas gracias. Buenos días, Pastor Cho, y buenos días, Pastor Andrés, y también a todos los hermanos, ¿no? Buenos días, y a las hermanas también, misioneras, las dos misioneras, ¿no? Y en ese tiempo estábamos muy felices, ¿no? Como preparando las actividades, ¿no? La llegada del pastor, ¿no? Que nos da mucha esperanza, ¿no? En este tiempo, y también mucha alegría, ¿no? Porque muchos pastores y escucharon, ¿no? El evangelio una vez más, ¿no? Por eso estábamos muy felices, ¿no? También preparando las actividades, ¿no? Y hoy también preparando el culto, ¿no? Luego también Silvia Quisber. El diácono Alberto Mamani, y pueda venir a dar la oración del culto especial. Luego va a pasar el hermano Peter Almirón para dar su testimonio. Y los testimonios pueden hacer algo brevemente, ya como 5 minutos, y para poder ganar el tiempo y luego escuchar también la palabra. Entonces demos lugar al diácono, va a dar la oración para el culto especial con el pastor Cho. Buenos días. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias porque creemos de que tú trabajas en vez de nosotros, Señor. Señor, bendice a cada hermano, hermana, sobre todo Bolivia, Señor. Usted ha enviado a un siervo quien predica, quien tiene el Evangelio, Señor. Realmente nosotros hemos recibido gran gracia y gran bendición. Señor, hay muchas personas quienes están preparados ya para oír la voz de usted, para poder obtener la vida eterna, Señor. Realmente hace 2000 años atrás, Señor Jesucristo fue crucificado por nuestros pecados. Y también creemos hoy de que tú trabajarás, Señor, para que muchas almas reciban la salvación, Señor. También deseamos que usted nos como utilice como su instrumento suyo, Señor. Gracias por el pastor que ha enviado desde Corea del Sur, y también estamos muy agradecidos porque creemos de que por medio de él en esta mañana vamos a recibir su voluntad y su corazón, Señor. Gracias, Dios Padre. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchas gracias. Y ahora también vamos a escuchar, ¿no?, el testimonio del hermano Peter Almigón, ¿no? Él nos va a testificar cómo este tiempo y después de recibir la salvación, ¿no?, está viviendo también la vida de la creencia, ¿no?, la vida de la fe. Buenos días, hermanos, pastor, yo, el pastor Andrés. Bueno, yo tengo la gracia de haber recibido la salvación y hoy dar mi testimonio, ¿no? Bueno, antes de conocer la iglesia, mi mundo era por obras, ¿no? Yo ofrendaba, daba limosnas a una legión, ¿no? Cada mes aportaba, y yo pensaba que con eso yo estaba consiguiendo un lugar en el cielo, ¿no? Eso yo estaba feliz, aportaba cada mes. Pero cuando conocí el Evangelio verdadero, mediante los seminarios que hace la iglesia, he podido entender que solamente declarando a Jesucristo como mi Salvador y único Redentor, puedo tener la gracia de recibir la salvación de la vida eterna espiritual, ¿no? En mi trabajo, trabajaba todos los viernes, siempre había esa actividad, ¿no?, de los viernes soltero, ¿no? Ese era mi afán. Todos los viernes teníamos programado hacer alguna actividad de cumpleaños, cualquier cosa era, ¿no?, valedero. Entonces, ese era mi afán. Pero una vez que conocí a la iglesia, ¿no?, conocí a los hermanos, comprendí lo que es la vida del creyente. Ahora mi afán es todos los viernes el culto zonal, ¿no? Entonces he tenido también, llegando a la iglesia, la gracia de recibir, siendo subguía, ¿no?, en la zona 8. Estamos bajo la guía del diácono Wilmer. Él es mi guía, ¿no? Él es el que me da la palabra todo el tiempo, me va guiando en lo que tengo que hacer. Entonces, una vez recibido esa gracia, yo he podido entender que cuando quería compartir este pasaje, no sé, pueden acompañarme, hermanos, de Gálatas 2:20, que siempre utilizo cuando estoy compartiendo el Evangelio, porque en el fondo de mi corazón llegó, ¿no?, esa palabra, el 2:20, ¿no? Esto pasó Cuando estaba Pedro, Pablo reprendiendo, ¿no?, a Pedro, por como así mi vida llevaba yo, pensando que cumpliendo las leyes podía llegar a cumplir, ¿no?, los deseos de Dios, pero no fue así. Y lo dice, ¿no?, en Gálatas 2:20, con Cristo estoy juntamente crucificado, y ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí, y a lo que ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe del Hijo de Dios, el cual me amó y me entregó a sí mismo por mí. Esa palabra en mí trabajó fuertemente, ¿no? Pienso que sí, Jesucristo murió en la cruz, Él pagó todo el pecado, ¿no?, del mundo. Logrando entender eso, yo puedo también compartir el Evangelio, ¿no?, para decirles que ya no es necesario cumplir las leyes o estar siempre pendiente de ser buenito o quedar bien con alguna persona. Solo teniendo fe, creyendo que Jesucristo ya pagó, nos justificó en la cruz, nos dio esa santidad de ser reconocidos como su Hijo mediante Él, ante el Padre Celestial, podemos vivir con una vida más llevadera, ¿no? O sea, teniendo esa comunión espiritual con Dios mediante la oración y más que todo, estando participando en la iglesia, ¿no? La vida espiritual es esa, ¿no? Lo que dice la palabra de Gálatas 2:20. Ya en la carne vivimos, pero en el espíritu, mediante la fe que tenemos, podemos avanzar, ¿no? Eso quería compartir esta mañana, hermanos, cómo estoy viviendo, y quiero agradecer siempre, ¿no?, a nuestro Señor Jesucristo, quien pagó, ¿no?, el pecado, y yo vivo agradecido todos los días por mi familia y por ustedes más que todo. Eso quería compartir, hermanos. Amén. Sí, muchas gracias, ¿no? El testimonio del hermano Peter Almigón. Y de verdad la salvación es solamente por la gracia, no por la obra. Entonces esta mañana también vamos a escuchar el testimonio de la hermana Silvia Quisbert. Buen día, pastor de Corea, pastor Andrés, las pastoras que están aquí también presentes y los hermanos. Para mí este día es de mucha felicidad y bendición. Yo estoy muy feliz y muy agradecida a Dios. Por eso yo, antes que me llamara, yo me subí. Porque mi testimonio es demasiado grande. En este tiempo yo me siento muy feliz como nunca, como si recién, no sé, algo especial. Yo había viajado al Campamento Mundial de Colombia y mi esposo, él nunca quería escuchar la palabra, él nunca, hace años yo he intentado, ¿no?, para que él pudiera escuchar. Yo tenía mucho sufrimiento por medio de él y la de mis hijos también. ¿Qué pasó? Yo este último tiempo yo dije, no, mi esposo es imposible. Con el trato que me daba yo decía, no, él es el peor. Yo no quiero ya nada. Yo creo que Dios se va a acabar todo aquí, mi matrimonio. Yo todo lo mantenía por mis hijos, no trataba de disimular, pero adentro yo tenía un gran sufrimiento, una decepción. Por eso yo a mis hijos les decía, ustedes no busquen del mundo, busquen del Señor. Con eso tienen que casarse, porque el matrimonio del mundo solo es sufrimiento, así yo pensaba, ¿no? Y mi hija Mirea también se casó con un joven que no era el cristiano. Ella tenía lo mismo sufrimiento, y yo decía, ¿cómo? Y eso me daba mucha esperanza viendo a mi yerno, ¿no? Porque él recibió la salvación y cambió totalmente. Yo con esa esperanza nuevamente volvía, pero era imposible. Hasta que en este viaje yo a mi esposo conmigo dijimos, le llevaremos. Así salió de mí, pero no dentro de mi corazón, por fuera. Yo le dije, le llevaremos a tu papá. Pero le llevamos nosotros con mentiras a mi esposo. Mi esposo que nunca quería escuchar, ese día mi hijo le dijo, ahora decídete, papá. Ahora o nunca, porque ahora la invitación que te está haciendo es Dios, no es una persona. Entonces decide. Y mi esposo decía, pero el negocio, ¿quién va a ver? No, papá, eso no importa, es secundario. Y cuando él dijo en la tarde, ya, vamos, voy a ir. Yo me sorprendí porque para mí era mentira, era algo imposible. Pero allá yo veía muy sorprendida, ¿no? Fuimos a CLF. Y ahí él escuchaba atentamente las prédicas, atentamente. Yo sentía que ha recibido la salvación, porque él ya era un hombre muy distinto, ya no era una persona agresiva, mala, sino él tenía ya mucho cariño hacia nosotros. Y yo decía, Dios está cambiando, él está recibiendo la salvación. Entonces, ese día, esos días allá en Colombia era nuestra felicidad grande, porque todo era palabra. En la mañana palabra, en la noche palabra, todo el día palabra. Entonces yo de aquí fui, no con un corazón a mi hijo, yo le dije, hijo, ahora es el tiempo de Dios, le dije. Primeramente nos vamos a Colombia, luego nos vamos a Argentina. Ese corazón había nacido, ¿no? Y a las hermanas de aquí cuando estaba, yo me acerqué a las hermanas de Viacha, todo les dije, hermanas, tenemos que viajar, porque yo tenía un gozo, una alegría para decir, ¿no? Y las hermanas me decían, no, no, iremos, hermana, yo estoy yendo a Colombia, no, yo a Argentina quisiera ir, me dice una hermana de Viacha. Yo le digo, yo también voy a estar en Argentina, también llegaré a Argentina. Entonces yo puedo comprobar, ¿no?, que la palabra de Dios, cuando uno siente en el corazón, Dios nos da los deseos, no importa cómo sea. Yo pasé mucha situación, ¿no?, para llegar a Argentina. Había perdido mi vuelo porque lo más importante de mi vida era que mi esposo tuvo comunión con Pastor Oxopar y mi familia. Era algo hermoso, ¿no?, que Pastor le compartió la palabra, nos habló de la familia. Tuvimos esa comunión y el pastor al último le preguntó, ¿tiene pecado? Y él solamente escuchaba y le seguía compartiendo de los leprosos. Y al último le dijo, hermano, ¿usted tiene pecado? No, yo ya no tengo pecado. Yo soy justo, santo y perfecto. Mi alegría era tan grande porque él cada vez que escuchaba yo le traía casi obligatoriamente a la iglesia, pero él decía, sí, yo he recibido la salvación, yo he recibido, pero su vida no cambiaba. Yo decía, no has recibido y no has recibido. Ese día, pastor, tuvimos comunión con Pastor Oxopar cuando nos fuimos al aeropuerto, pero ya los planes habían cambiado, ¿no? Directamente teníamos que venirnos por Perú porque no había pasaje, porque como la intención de ir por Argentina, yo no había comprado el pasaje de vuelta. Luego allá perdimos el pasaje, no sabíamos qué hacer, no había dinero y otro de los problemas de las situaciones que tuve, Satanás me puso mucha prueba, ¿no?, para quitarme la felicidad. Yo no había llevado dólares, sino puro bolivianos, y los bolivianos no me servían a mí para nada. Allá yo decía, ¿cómo voy a hacer? A hermana Lucy Canchi le decía, hermana, por favor, présteme dólares, usted ha debido traer. Mire, le mostré, yo traje puro bolivianos. Y la hermana Lucy Canchi dice, yo también, de la misma manera, en la misma situación las dos. Pero yo ya no tenía pasaje de retorno porque mis bolivianos nadie quería en Colombia. Entonces, ¿qué pasó? Una de las hermanas, ¿no?, nuevas que fue como invitada, me vio, ¿no?, cómo estaba yo y me dijo, hermana, yo le voy a prestar, yo le voy a prestar. Rápido me presté porque yo no podía buscar la forma. Pero estando, yo aprendí, ¿no?, cómo es vivir con Dios. Yo estando en esa situación, yo podía haber llorado desesperándome, pero para mí todo era tranquilidad, porque tenía una fe que Dios iba a hacer todo. Yo soy hija de Dios, Dios me trajo aquí, Dios me llevará a Argentina, yo voy a estar en Argentina, esa fe tenía. Cuando lo que nos prestamos solamente alcanzó para el pasaje de mi hijo y de mi esposo, yo me quedé. Yo voy a prestarme de los hermanos, ustedes vayan nomás, pero yo voy a venir por Argentina. A mi hijo le dije, yo quiero ir a Argentina. Ese corazón Dios me ha dado, no sé cómo ni de qué manera, pero Dios me va a llevar allí. Pero sorpresivamente, ¿no? Pastor William, yo estaba decepcionada en ese momento. Ay, ¿qué voy a hacer? ¿Y cómo voy a llegar a Argentina si ya está empezando el campamento? Pastor William me dijo, hermana Silvia, ¿se ha quedado usted? ¿Perdió su vuelo? Sí, perdí. Pastor, le dijo, yo tengo, ¿tienes boliviano? Sí tengo, aquí está. Y ahí yo te doy. Me cambió lo que tenía, pastor, ¿no? $500 y un poco, casi 600, a 600 y tantos dólares. Yo con eso me vine a, mi hijo me tenía que mandar el dinero, ¿no? Cuando yo decía, me va a mandar aquí, y tenía que llegar el dinero cuando la hermana que tenía que recibir, y yo estaba por partir, me dice, hermana, no he podido llegar, ya se ha cerrado el banco, no sé qué, ya se ha cerrado, no puedo. Ella como queriéndome hacer quedar, yo le he dicho, no, eso no importa, yo me voy, ustedes mándenme a Argentina. Sin un peso me fui, solamente bolivianos yo llevé. Me fui a Argentina, en Argentina yo recibí una gracia grande, ¿no? De estar en la cocina. Yo vi, llegando a las hermanas a las 4 de la mañana, vi cómo las hermanas, ¿no?, de Argentina, como hormiguitas ellas hacían el pan. Yo les preguntaba, ¿a qué hora han hecho toda la noche? No han dormido, porque ahorita es las 4 de la mañana. Y ellas me dijeron, no, hemos dormido 2 horas, porque hasta las 2 de la mañana hemos preparado la masa. Yo me quedé sorprendida y a mí me puso un corazón, Dios, no, yo tengo que ayudar aquí. Entonces, desde ese momento yo ya no fui a descansar, nada, directamente me entré a la cocina. Yo empecé a trabajar con ellas y ellas, yo pude compartir mi testimonio. Y el testimonio que yo tuve les alegró mucho y no había cansancio en la cocina, pese que se tenía que cocinar mucho. Era de pura felicidad, entonces yo me sentí muy feliz. ¿Cómo es cuando Dios trabaja, cuando hace las cosas perfectamente? Por eso yo en este día, ¿no?, estoy muy feliz, muy emocionada y muy agradecida a Dios, porque ahora mi esposo ya no es el hombre de su viejo hombre, ya votó, ahora es nuevo hombre, nuevo, como yo deseaba, ¿no? Pedí a Dios, yo así hubiese querido tener un esposo. Yo veía aquí a los, eso yo compartí también, me estaba olvidando con Pastor Oxopar. Pastor, yo tengo mucha envidia de los diáconos y los ancianos, me da mucha envidia. Yo no puedo servir porque yo soy mujer, yo sirvo todo de ocultas. Mi esposo no sabe, no conoce como Abigail, así tengo que hacer. Pero ahora que mi esposo ha recibido, ya va a cambiar. Ahora ha llegado mi tiempo, pastor. No es ese tiempo mío, sino es el tiempo de Dios que puso en mi corazón. Por eso yo estoy muy feliz y agradecida también aquí a pastor de Corea que llegó, ¿no? Él era el pastor de mi hija allá en Corea cuando estaba él. Pastor conoce muy bien la esposa también. Yo tuve mucha situación, mucho sufrimiento, ¿no? Yo lloré ese tiempo bastante. Incluso yo me quise ir a Corea, pero no había fácil sacar el permiso para allá. Yo estaba muy desesperada, pero yo confiando en Dios, yo pude pasar esa dificultad y pude ver también a mi hija ya cambiada, ya ese corazón débil cambió. Ella llegó con mucha fuerza impulsando a su hermano menor. Su hermano menor se conectó con la iglesia y ha recibido la salvación. Ahora mi familia está en Cristo y agradecida también a los siervos de Corea porque ellos me han apoyado bastante en este tiempo. Mi hija les ve como papá. Dice, pastor es mi papá, pastor es mi mamá, dice, yo voy a ir a Corea, ella le tiene mucho agradecimiento, sus hijos son mis hermanos, dice así, porque ella verdaderamente también allí aprendió la vida de creencia, pero con mucho sufrimiento, mucho dolor. Pero yo ahora puedo entender, ¿no?, que la palabra, ¿cómo dice? Que nosotros la situación muchas veces lo consideramos como maldición, pero había sido una bendición, como también los siervos predican. Hay día y hay noche. En la noche llega también el día. Y ese día ya llegó para mí, para mi familia. Solamente falta mi hijo mayor y toda mi familia también ya está entendiendo este evangelio, ¿no? Mi familia entera ya está recibiendo. Ellos dijeron, ay tía, yo pensaba que yo era el equivocado. ¿Cómo va a ser santa, justa y perfecta? ¿Cómo no va a tener pecado? Yo criticaba, pero ahora viendo la palabra, yo también he recibido esa palabra. Entonces yo estoy muy feliz y muy agradecida. Solamente falta mi hijo mayor, ¿no? Él me hacía tener muchos, pero ahora yo he dejado en manos de Dios. Yo a pastor ya le he dejado en sus manos. Yo le digo, pastor, usted va a casar a mi hijo con una hermana con una sierva y automáticamente mi hijo va a ser siervo de Dios. Entonces yo tengo esa esperanza que mi hijo también va a ser siervo de Dios y estoy muy agradecida. Yo vivo en este tiempo muy feliz, la palabra de Dios sí o sí se cumple. Ahora, ¿no? La tabla que estaba escrita en las leyes, ¿no? Según Moisés, ahora ya está escrito en mi corazón y en mi pensamiento. Ahora yo ya vivo para Dios, ahora me siento segura porque Dios vive en mí y Él puede hacer todo para mí, porque antes yo sufría porque quería hacer mi obra, quería aumentar parte de mí, no podía entender perfectamente, pero yo ahora entiendo que Él lo va a hacer y mediante eso que Dios ha escrito en mi corazón. Pastor Oxopar también dijo, eso ya no está, está en la tabla de su corazón. Entonces ahora eso me dirige y por eso soy feliz y quiero servir a Dios por su voluntad, no por la mía, porque la mía no sirve. La voluntad de Dios es bien grande y es algo hermoso. Ahora yo soy santa, justa y perfecta. Siento mucho agradecimiento, yo quisiera compartir muchos versículos, pero yo quiero que nuestro siervo ahora nos predique también, dar lugar. Muchas gracias, hermanos. Habrá mucho tiempo para testificar, porque tengo mucho que decir. Expresar esa alegría que tengo aquí en mi corazón, ese gozo que el mundo no me lo da, que nadie me lo va a quitar, porque me lo dio Cristo. Por su muerte en la cruz del Calvario, Él ya compró, ya pagó mis pecados, ya justificó todo, ya está todo hecho. Cuando Él dijo, consumado está. Por eso esa palabra es tan interesante, tan feliz, que yo antes superficialmente lo llevaba, pero no lo entendía aquí dentro de mi corazón. Ahora me siento muy feliz. Ahora avancemos, hermanas, como los hermanos de otras iglesias, hermanas de Colombia, hermanas de Argentina, cómo sirven a su siervo. Y también he aprendido una cosa, que cuando uno es guiado por su siervo, las cosas Dios lo hace perfectamente. Muchas gracias, estoy muy agradecida con ustedes. En nuestros campamentos ahora nos vayamos a Corea también. Muchas gracias. Muchas gracias, hemos escuchado el testimonio, ¿no?, de la hermana Silvia. Y ustedes también, ¿no? Yo espero que ustedes, escuchando ese testimonio, una su corazón también hacia la iglesia. Y por eso también nosotros queremos que usted viaje, ¿no?, a Argentina, Colombia, para recibir el corazón. Y así, ¿no?, ustedes puedan tener un corazón feliz. La verdadera bendición es que nuestra familia reciba la salvación. Amén. Entonces ustedes saben que dentro de nuestra misión hay una escuela. Es la Escuela de Teología Buenas Nuevas. Y ese tiempo ya abrió sus puertas, ¿no? Ya están inscribiendo. El responsable de la Escuela de Teología Buenas Nuevas es mi persona. Todos los que quieren ser alumnos de nuestra escuela pueden contactarse conmigo, ¿no?, personalmente, para que yo los pueda registrar y también les pueda habilitar sus aulas. Amén. Es muy precioso, ¿no? Ustedes pueden aprender a explicar el Evangelio de diferentes ángulos, de una manera sistemática. Entonces esta mañana también vamos a ver el video documental, y para que usted tenga más noción, ¿no?, acerca de nuestra escuela de Teología Buenas Nuevas. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. Eso ha sido, ¿no? Es el video promocional, ¿no?, de nuestra escuela. ¿Qué les parece, hermanos? Yo quiero que ustedes se inscriban, ¿no? Y mi persona está ya 4 años, ¿no?, con este semestre más que voy a pasar. 2 años en Mahanaim y 2 años en la Escuela de Teología Buenas Nuevas. Entonces esta mañana también tenemos la presentación, ¿no?, del grupo Banda Esperanza, ¿no?, o Canto Esperanza. Entonces ellos le vamos a dar un fuerte aplauso para que nos presenten 2 presentaciones. Una es Mi Refugio. Pueden ir pasando, ¿no? Pueden acomodarse. Recibamos con un fuerte aplauso al Canto Esperanza. Ellos nos van a interpretar 3 alabanzas: Mi Refugio, Salmos 8. La tercera presentación es Camino Angosto. Y luego también el coro Nueva Alegría también puede acomodarse mientras ellos se acomodan y para poder también presentar. Sí. mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda paz, guiándome. No pensé en vivir cerca de ti. Y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en tu senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu plan bueno me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, Sí, es así que nosotros también queremos darle un pequeño recuerdo para que él también pueda tenerlo allá y pueda mostrar. Amén. Pueda mostrar, aunque es un instrumento muy, también hay este instrumento hecho de madera, ¿no? Pero plano comúnmente utilizamos el de bambú, ¿no? Entonces es construcción de otro tipo de material también, ¿no? Entonces, muchas gracias también al siervo, ¿no?, que nos permite también compartir este tiempo con él. Esta otra alabanza que dice: Te doy gracias. Yo te doy gracias, Señor. Por la salvación de mi alma, yo te doy gracias, gracias Jesús. Yo te doy gracias, Señor, gracias, Señor, gracias por tu gran amor. Tú eres mi Dios creador, Dios proveedor, Dios sobre toda nación. Oh, oh, oh. Por el pan que hay en mi mesa, por las flores en el campo, por el canto de las aves, por el pan para el hambriento, por el agua al sediento, por los labios que te alaban, te doy gracias, gracias Jesús. Sí, muchas gracias. Y podíamos, y nuestro corazón se pone muy alegre, ¿verdad? Por la música. Y por eso nosotros también hemos preparado otra presentación, ¿no? Que es del coro Nueva Alegría, para que estamos muy emocionados, ¿verdad? Por la música. Nueva Alegría, para que estamos muy emocionados, ¿verdad? Por la música, ¿no? El corazón. Entonces vamos a recibir con un fuerte aplauso al coro Nuevo Alegría. Y mientras, los hermanos se les recomienda, ¿no? Hoy es muy, muy especial para nosotros, ¿verdad? Y el pastor Cho, ¿no? Vino desde muy lejos para poder compartir con nosotros. Por eso, muy importante nuestro celular, ¿no? Nuestro celular ponga modo silencio o bien puede apagar, por favor. Entonces, mientras el coro Nueva Alegría puede pasar y acomodarse y tomar su posición, ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Una es Gracias al Santo Calvario. Y la segunda presentación es Gloria del Cielo. Ellos también nos van a abrir el corazón, ¿no? Con la alabanza. Y espero también que ustedes, ¿no? Puedan abrir, ¿no? El corazón esta mañana para escuchar la palabra, ¿no? A través del pastor. Sí, muchas gracias. Y nosotros también dentro de la iglesia, ¿no? Tenemos el coro Nueva Alegría. El anhelo de mi corazón siempre para Bolivia, ¿no? Que tengamos un coro como Coro Gracia, ¿verdad? Amén. Sí, solamente falta a nosotros despojarnos, ¿no? Porque muy pocos, ¿no? Los integrantes del coro Nueva Alegría. Un día yo quiero, aunque no igualemos, ¿no? Al coro Gracia, pero por lo menos, ¿no? Tengamos sopranos y otros que nos representan, ¿no? En la música, en el coro Nueva Alegría. Entonces esta mañana también tenemos, ahora ha llegado, ¿no? La hora más importante, ¿no? En nuestra vida. Y también hoy nos hemos congregado, ¿no? Por esta razón, ¿no? Para escuchar la palabra de Dios. Por eso, hermanos, hermanas, usted puede hacernos, ¿no? Ese favor de poder apagar su celular o bien poner modo silencio. Amén. Y también los niños, ¿no? Tal vez hay algún niño por ahí pueda, ¿no? Irse un poco más atrás para que si llora y pueda y sacar rápido, por favor. Entonces esta mañana vamos a recibir con un fuerte aplauso al pastor Hyun Yong Cho, que nos está visitando desde Corea del Sur. Allin p'unchay tukuywan manchay kusisqa kani qankunawan kaspa. Manchay kusisqa kani qankunata riqsisusqaykichismanta. Kunan ñawirisunchis Bibliata. Iskay kaq Reyes qanchis t'aqayninpi qhawarisunchis. Ujmanta jisq'un ch'ijayninkama ñawirisunchis. Chanta Eliseoqa nerqa Tata Diosqa nisqanta uyariychej. Ajinamanta Tata Diosqa nin: q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta p'unkupi uj arroba jak'u uj qullqillapi vendekunqa, iskay arroba cebadapis uj qullqillapitaj, nispa nerqa Eliseoqa. Reypaj yanapaynintajri Diospaj profetanta nerqa: sichus Tata Diosqa janaj pacha ventanasta kicharinman chayqa, qanpaj nisqaykiman jinachu kanman, nispa. Eliseotaj kuticherqa: chayqa kunan qan ñawisniykiwan rikunki, chaywanpis qanqa chaymanta mana mikhunkichu, nispa. Chay pachallataj Samaria llaqta punkupi tawa runas lepra unquyniyuq kasarqanku. Chaykunataj paykuna pura ninakurqanku: imaraykutaq ñuqanchik kaypi kashanchej wañuyta suyasaspari? Sichus llaqta ukhuman yaykusuman chayqa yarqhaymanta wañusunchej, kay kikinpi qhipakusun chaypis wañusullantaj. Haku rinachej siriospaj jarankuman, sichus paykuna kawsajta saqiwasunchej chayqa kawsasunchej, wañuchiwasun chaypis wañusunchej, nispa. Hinata ch'isiyaytinkama siriospaj jarankuman rirqanku. Siriospaj jarankuman chayaykusajtinkutaj mana pipis chaypi kasqankuchu. Ajina karqa imaraykuchus siriospaj jarankupi Señorqa uyarichisqa ashkha soldadospaj purisqankuta jina, ashkha caballosta maqanakunanpaj carretasta ima. Siriostaj yuyarqanku kaytaqa israelitas kachaykamuwanchej hititasta Egiptomanta reyestawan paykunata mink'akuspa ñuqanchejpa contranchejpi jamunankupaj, nispa. Tutayaykamuqtinkama paykunaqa ayqikusqanku p'achallanpi saqerpayaspa toldosninkuta, caballosninkuta, burrosninkuta, jarankuta ima, ama wañuchisqa kananpaj. Ajinamanta leprawan unqusqasqa jaraman chayaytawan uj toldoman yaykuspa mikhurqanku. Uyarirqankutaj chaymanta qullqista qorisa p'achastawan apakuspa. Paykunataj Pakaykamorqanku. Kutimuytawan uj toldomantañataj yaykuspa jinallataj tukuy imasta orqhorqanku, pakaykamorqankutaj. Jinapi paykunapura ninakorqanku: Manasinu allintachu ruwashanchej, kunan p'unchay sumaj kashan kayta willanapaj, ñoqanchejtaj ch'inlla kashanchej. Sichus sut'iyamunankama suyasun chayqa, ñoqanchej juchayoj rikhurisunchej. Kunanqa jaku ari reyman willamunachej, nispa. Ñoqa pastor kani, encargado kani Rusia suyumanta. Mana kanchu oportunidad kay Sudamericaman hamunaypaj. Chantapis qayna wata marzo killapi rabinowan tinkorqa Israel suyupi. Chanta ñoqa encargado karqani protocolota ruwanaypaj chay rabinuta jap'inaykupaj. Qayna wata octubre killapi Israelpi concierto karqa. Chay eventopi cheqatapuni askha judíos kasarqanku. Uyarispa takiyninta coro graciaspata manchay kusisqa paykuna kasarqanku. Chantapis Pastor Paro Oxuparpaj palabranta uyarispa manchay kusisqa kasarqanku. Chay eventopi Israelmanta rabino nerqa: ñoqa pastor Oxuparwan ujlla kayku, nispa. Pastor Oxupar maymanchus rin chayqa ñoqa risaj paywan, nisarqa. Chaynejta chay rabino Argentinakama chayamorqa. Chanta chay misionero Israelmanta mana payqa llojsimuy aterqachu su vidata. Chayrayku chay rabino watorqa. Chanta watorqa pichus Argentinapi rejsiwanqa nispa. Israelmanta ma llojsimuy aterqachu misionero. Jinapis chay rabino ñoqata sumaj rejsiwan. Chanta chay rabino misionero Israelmanta watorqa pitaq ñoqata kunanqa, pitaq ñoqawan khuska renqa, nispa. Chay rabino gracianrayku ñoqa Argentinakaman chayamuy atini. Chantapis Ushuayakama rerqani chay ch'in jallp'aman. Ñoqa Argentina suyukama chayani. Sudamericapi askha suyus tiyan. Jinapipis ñoqa munarqanipuni Boliviaman jamuyta. Askha suyus kay Sudamericapi tiyan. Imaraykutaq ñoqa Boliviamanpuni jamuy munarqani? Ñoqaypata tiyan uj razoni sumajmantapuni kay kashan. Iskay allchhisniy tiyan. Manchay k'acha wawas kanku, manchay munasqas. Qankuna rejsinkichischu mayqenchus kashan chay allchhisniy, maypichus tiyasqankuta? Paykuna Santa Cruz llaqtapi tiyanku. Chaypi kasan waway misionero hina Santa Cruz llaqtapi. Ñuqa askha tiempotaña mana allchhisniyta qhawanichu. Ñuqa waturerqani chay encargado Sudaméricamanta. Ñuqa pastor imaynapi ñuqa Boliviakaman chayayman, nispa. Argentinakamaña chayamunki, Bolivia qayllalla kashan chayman chayanayki tiyan, nispa. Mana ñuqa wawaymanta ancha llakikunichu, astawanpis allchhisniymanta llakikuni. Chay ministroswan tinkuspa, paykunawan tinkuspa paykunaqa manchaytapuni parlarikunku. Chay misionpaj wawan kaspa paykuna allchhisninkumantapuni parlarinku. Mana abuelo kankichis chayqa mana entiendeyta atiwankichischu. Chayrayku astawan sumajmantapuni kasan allchhisniyta iway astawan sumaj kasan wawasniy iwasqaymanta. Ñuqaypata iskay allchhisniy tiyan. Chantapis munayman apakapuyta uj allchhita Coreaman ñuqa payta iwayta munani. Pero qhachuniy mana saqewanchu, mana munanchu. Chayrayku allchhiy iskay killallaraj paqarikusqan kasan, mana ñuqa payla parlanirajchu. Qhachuniyta qhawarispa. Qhachuniy Coreapi kasarqa chaypi wawan paqarikurqa. Ñuqa quedachikapuy munayman allchhita, pero qhachuniyqa apakapun. Jinapi ñuqapis Santa Cruzman risani. Chantapis misionero Andrés kay La Pazpi tiyashallantaj payrayku jamunallaytaj tiyan La Pazman. Mana, mana La Pazman jamusaj chayqa kay misionero Andresqa tentasqasino kanqa, chayrayku ñuqa payrayku jamuni. Ñuqa Santa Cruzllaman chayaspa t'ukurirqani, imaynapima ñuqa La Pazkaman chayaymanchu nispa t'ukurisarqani. Cheqatapuni ñuqa munarqani riqsiyta. Ñuqa riqsiy munarqani kay llatata chay jina patapi kasqanta. Ch'isi seminario bíblico generación de fuego iglesiapi ruwayku. Chaypi midirispa kay patata 4660 jina metros patapi kasqa. Mana ñuqa sumaqtachu riqsini kanpis kay La Paz llaqtaqataqa. Ñuqa aeropuertoman chayamuspa, kay misionero Andrés oxigenota churaykuwarqa. Mana ñuqa entiendey aterqanichu imaraykuta kay oxigenota churasawan nispa. Pero kay misionero niwarqa churakuy nispa, entonces ñuqaqa kasullarqani payta. Chantapis pay niwarqa allamanta purinayki tiyan. Ñuqa ashka huchasta ruwani kanpis. Pero Diospaj gracianrayku tukuy huchasniyta pichawanña. Kay ñuqa ma entiendey aterqanichu imaraykuta kay misionero allamanta puriy nispa niwarqa. Chantapis gradasta wicharispa allamanta wicharinay tiyan. Diospaj palabran predicaspapis allamanta predicanay tiyan. Chantapis kallpawan parlarinki chayqa desmayanki nispa nisawarqa. Ñuqaypata mana sumaqchu saludniyqa. K'acha, k'acha qhawakuspa hinani kanpis. Pero kallpay urmaykun hinallamanta. Kunan ñuqa cuidarikusani. Chiqatapuni ñuqa cuidakuyta munani kanpis mana controlayta atinichu. Pero kay Diospaj palabranta predicaspa qonqaspa tukuy ima yachachiwasqanta kay misionero Andresta tukuy kallpawan ñuqa predicarsani. Ch'isi chay seminario bíblicopi Diospaj gracianrayku chay k'achamanta tukukun. Chay pastor Marcelo qanchis jisq'on pacha 90 watayuq hina kaspa payqa ñuqa uyarini kay CLF niqta pay salvacionta tarisqanta. Manchay kusisqa kasani chay pastorayku. Ñawpaqta kay misioninchista mana allin riqsirqachu. Chaypi uyarispa Boliviapi chay chhika runa kay misión Buenas Nuevasta riqsisqankuta. Ñuqa uyarini askha pastores kay misioninchis gustan paykunaman. Ñuqanchispis uyariy munanchis yachaqay munanchis kay palabrata misión Buenas Nuevas manta nisanku paykunaqa. Ñuqa predicasarqani palabrata. Ñuqa chay pastorta qhawarispa payqa tukuy imata qhelqarisarqa cuadernonpi. Chantapis uyariytawan payqa runa masniman yachachisarqa. Chay líderes iglesiamanta ima paykunapis yachaqasarqanku yachachisarqanku waj runasman. Entonces ñuqanchis yachaqasqanchista chaytapis yachachinanchis tiyan wakinkunaman, ujkunaman. Hinata chay pastor Marcelo sonqonta uyarispa sinchi k'achatapuni qhawarini chay sonqota. Ch'isi ñuqa tukuy kallpaywan kay evangeliota predicasarqani. Ñuqa tukuy tukuy oxígeno waqaychakusarqani chayta sino consumiykuni. Kunan paqarin uma nanaywan hatarikusarqani uchikay nanarisawarqa. Pero huk tiempo pasasqanmanta chay uma nanaypis ripullantaq. Kunan kunanqa allin kasani libre phisnita kasani chayrayku graciasta quni Diosman. Chantapis qankunata qhawarispa kay hina pata llaqtapi tiyankichis imaynatachus Dios kay La Paz llaqtapi Dios iglesianta churan chaymanta machay kusisqa kani. Runa kay kawsaypi kawsarikuspa askha kutita hamun llakiykunas ñak'ariykunas. Hinapipis tukuy llakiykuna hamun chayqa Diosmanta hamun. Proverbios 15 t'aqayninpi suqta chillayninta qhawarispa sapa rato Diosta ñuqanchis riqsinanchis tiyan. Entonces Tata Diosta qhawarispa Dios ñanninchista apaykachanqa. Tukuy situacionta hamunqa chayqa mana chay casualidadchu kasan. Imaraykuchus kayta Dios saqiwanchis chayrayku hamun chayqa. Reconocispa tukuy situacionesta chantapis lluqsimun chaypi agradecimiento. Chantapis kapuwasunman askha esperanza chaykama Dios apaykachawanchis y Dios allin yachanqa chayta ñuqanchis qhawariyatisunchis. Chantapis Diospa sunqunta tarispa. Chantapis qhawarisunchis ajinamanta imaynatachus Dios yanapawasun y allin yachanqa tukuy imata. Pero huk mana Diosta qhawarin chayqa sunqunpi rimarispa, quejakuspa, chantapis chiqnispa, chay chiqniy lluqsispa sunqunchismanta. Ajinamanta tukuy ima chantapis tumpaspa wak runasta. Ñuqa huch'uy kasaspa ñuqa t'ukurirqani imaraykutaq ñuqa kay mana allinta atarqanchu. Tatayman gustaq apostay, chantapis pay ukyaq manchaytapuni. Chantapis familiayku manchay pobres karqanku. Tatayqa riqpuni cervezata ukyaq. Huk p'unchay wasiykutaqa alcohol wasita hina ruwarqa. Payqa ukyasarqapuni, ukyasarqa, chantapis qhawayatirqani maqanakuta. Ñuqata tarirqani tatayta mamayta. Tatay niqta ñuqa mana kusiypichu kawsakurqani. Hina mana ima suyayniyuq chaypi ñuqa tiyasarqani. Chanta ñuqata watuwanku kanpis. Qampata tiyanchu wasuna ima frutachu gustasunki nispa. Chantapis sumaqmantachu ñawirinki. Chantapis ima mikhuy gustasunkichu. Chiqatapuni ñuqa ni imata t'ukurispa kawsasasqani. Pero huk p'unchay ñuqa kay salvacionta hap'ikuni tarini. Entonces Jesucristo k'anchay sunquypi karqa. Génesis huk t'aqaypi chay luz chayamuytawan chay laqhayay tukukapun. Chay k'anchay sunquyman chayaytawan. Ñuqa kallparikusarqani, huchasniyta pichayta munarqani, pero mana atirqanichu. Pesachikuspa, huchachakuspa, pesachikuspa, huchachakuspa huktawan mana atirqanichu. Huchachakuspa, chaymantapis pesachikuspa mana atirqanichu. Askha kutita hina ruwasarqani, pesachikuq kani, watiqmanta huchachakullaqta kani. Allin obrachu kanman karqa, kay kawsayniypi ñuqa hanaq pachaman chayaykuyman karqa. Pero ñuqa sumaqmanta qhawarispa huchapi kasaspa, ñuqata qhawarikuspa, ñuqa infierno ukhuman chasisqa nispa hina t'ukuriq kani. Sunquy pantasqapuni kasarqa, iskaypi kasarqa sunquyqa. Askha kutita Askha kutita ñuqa hanaq pachaman yaykusaq, infiernoman risaq, hanaq pachaman risaq, infierno ukhuman yaykuspa hinata tukursarqani, hina pantasqa kasarqani, iskay sunquwan kasarqani. Pero huk p'unchay Jesucristo sunquyman yaykurqa, kay evangelio niqta ñuqa Diospaq munayninta tarirqani. Ñawpaqta ñuqa tarirqani. Bibliapi imataq kashan kay hucha? Tukuy ashkhamanta riqsisanku. Ñuqa hucha ruwasqaymantachu huchayuq kani? Chayrayku ñuqa ruwanay tiyan mana huchata huchapi yaykunaypaq. Paykuna imarayku hina nisanku, paykuna mana riqsinkuchu kay Bibliata. Huchata ruwaspa paykuna huchayuq kaspa hina qhawakusanku. Amapis huchata ruwachunkuchu. Paqarikusqaykichismantapacha, Adanmantapacha huchayuqña ñuqanchis paqarikunchis. Huchayuqña nacinchis infiernoman yaykunapaq. Nacikusqanchismantapachaña maldicionpi ñuqanchis kashanchis. Kay pecado ñuqapi kashan chay qhatatiwan ñuqata. Kay saqra espíritu hap'ispa qhataytaykuchiswan mana ñuqa hinata tiyay munanichu. Pero askha kutita kay hucha qhatatiwan ñuqata pasawan. Qayna chay iglesia generación de fuegopi uyarispa testimoniota paykunata uyarispa chay takinku chay mundo cancionestapis ningrista tapakuspinanku. Mana chay takiyta uyarinapaq kay mundomanta paykuna ningrisninkuta taparikusarqanku. Pero lluqsispa chay kay mundo takiyta uyarispa chay takiyta urqhunankupaq sunqunku ukhumanta urqhunku. Mana chayqa sumaqmantapunichu kasan, chayqapunichari. Kaypi tatas uywasanku wawasninkuta. Waway, imatataq kayta munanki kaymanta ñawpaqman? Imarayku internetpi phullarisanki? Llikch'ari, waway, llikch'ari. Hinata rimarispa wawata kanpis mana ñuqanchis cambiay atinchikchu paykunata mana atikunchu. Siq'uykuspapis mapuni ñuqanchis tifrariyta atinchikchu. Sunqunkumantapacha chay kallpa chay drogata atipananpaq, kallpa atipananpaq chay tentacionesta. Churaykuspa kallpata chay tentacionesta atipananpaq. Chayta atipaspa atipay atinman. Dios mana atiyta quwanchischu chay tentacionesta atipanapaq. Chayrayku mana ñuqanchis imatapis ruwayta atinchischu allin tiyanapaqqa. Chayrayku Dios quwanchis Jesucristota allinmanta tiyakunanchispaq. Ñuqa mana k'achituchu kani, chantapis faltawan, chantapis pantani ashkhata, chantapis llawchu kani, chantapis p'enqaypi kani. Chayqatapuni ñuqa mana atinichu ruwayta. Qhawarikuni mana atisqayta. Imaynatataq kay hina runa salvacionta taripayta atinman? Casualmente pay salvacionta tarisqa chay sumaqmantapuni kasan. Imaynatataq kay hina runata Dios hap'iyta atinqa? Dios ñuqata hap'iyta atiwanqachu? Chay panaytachus tal vez Dios hap'inqa? Chay diaconotachus Dios mangustanqa? Chay panay manchay diligente chaytachus Dios hap'inqa? Ñuqata Dios chiqniwanqa sino. Chayqa t'ukuyniy kasan. Chayrayku ñuqa kutichiykichis. Kutichinayqa ujlla. Chayrayku Jesucristo hamun. Chayrayku Jesucristo hamun. Chayrayku necesitanchis Jesusta. Ñuqaman ashkha faltawan. Ashkha pantasqasniy tiyan. Mana yachayniy kanchu. Mana atiyniy kanchu. Chayrayku qankunapaq Jesucristota Dios kachamun. Chayrayku Jesucristo hamun. Chayrayku Dios qankunawan kasan. Jesuswan ujlla kananchis tiyan. Amén. Ajina kachun. Qankuna sumaq uyarisawankichis, eh? Qankuna uyarisarqankichis takiqkunata manchay kusisqa kasarqankichis. Kunanqa Coreapipis kasayman hina qhawarikuni. Tukuy qankuna t'ukurisankichis chiqamantapuni. Wawqi masis Coreamanta paykuna mana riqsinankuchu. Chayrayku qankunata qhawariykichis coreanosta hina paykunaman llikch'akusankichis kutichimuwaychis. Kutichimuwaychis nini paykunaqa recién kutichimuwanku hina kanku coreanosqa. Qankunapis hina sinu kaspa hina sankichis. Ajina kachun. Amén. Qankuna recién llikch'arisankichis. Ñuqa t'ukurarqani qankuna ripusqaykichista. Jesuslla kapunawanchis tiyan. Ajina kachun. Amén. Ñuqa iglesiapi kasaspa añam tiyan uj llaqta. Waj suyumanta chayamurqanku iglesiayman chunka misioneros temporales Africamanta, Keniamanta. Burundi, Africamanta chayamullantaj, Paraguaymanta, Boliviamantapis chayamullarqataj. Tukuy suyumanta iglesiayman chayamurqanku. Chaypi ujlla qallu tifraj karqa. Chay qallu tifraj inglés qallullapi parlaj. Tukuy lado suyumanta chayamurqanku, chaypi parlajkanku francesta, españolta ima. Chay misioneros temporales ñawpaqinpi may yacharqanichu imaynatachus paykunawan compartiyta. Chayrayku ñuqa nirqani uchikallata paykunawan parlarisaq nispa. Qankuna yachankichischu imaynatachus paykunawan parlarisqayta? Satanás Keniamanta nispa. Supay Burundimanta, Satanás Paraguaymanta, Satanás Boliviamanta. Hinapi ñuqa uj palabrata yuyaycharqani. Sonqoykita tifranayki tiyan nispa, chayllata yacharqani parlayta. Misioneros temporalesqa paykuna rato hap'aq kanku t'ukuyninkuta. Qanqa mana creenaykichu tiyan t'ukuyniykita. Ama qhatiychu t'ukuyniykita. Mana creenaykichu tiyan t'ukuyniykipi. Creenayki tiyan palabrapi. T'ukuyniykita choqaspa. Palabra, Diospaq palabrallanpi creenayki tiyan. Iskay simita uyarinki chayqa mana Dios llank'ayatinchu. Sonqoykichispi manchaytapuni t'ukuykunas lluqsimun. Chay t'ukuyqa kashan supay pata. Ñuqa Diospaq palabrallanpi creesaq. Hinata creenaykichis tiyan Diospaq palabranpi. San Juan libropi 13 t'aqayninpi. Supay churarqa Judas Iscariote sonqonpi Jesusta venderpananpaq. Chay t'ukuyqa Judas Iscariote patachu o supay patachu? Supay pata kashan kay t'ukuyqa. Judas Iscariote mana yacharqachu kaytaqa. Chay t'ukuy hap'ispa Judas Iscariote sonqonta manchayta toryaq. Imaynata ñuqa kashani kay t'ukuywan? Mana kapunawanchu tiyan kay t'ukuy. Imaynata ñuqa vendeykusaq Jesucristo yachachiqniyta? Ñuqa discipulon kani imarayku hina t'ukusani? Opa hina kashani, supay pachasqa hina kasani, mana hinata t'ukurinaychu tiyan. Judas Iscariote pay sapallan t'ukurisarqa. Askha runas hina Ch'awkiyasqa kanku Judas Iscariote hina supay paykunaman churasqa. Chay supaypa t'ukuyninta hap'ispa chaywan qhatatisqa kanku. Hinataq hinapi Judas Iscariote Jesusta vendeykorqa, supayqa mana hinallatachu saqan. Qanqa discipulonchu kanki? Qanqa venderpanki? Runas chayta yachaspaqa runas hinallachu kanqanku yachaspa qan Jesucristota vendeykusqaykita? Imarayku qan hinata ruwasanki? Imaynatapuni muchunki chay p'enqayta? Sumaqmanta kashan allinpis kanman wañunayki. Usqhay wañuy, usqhay wañuy. Hina runa ñuqa parlarini chayqa, hinamanta parlarinku chayqa payqa wañunqa. Chiqapuni chari. Judas Iscariote payqa warkhurpakurqa, wañuchikurqa pay. T'ukuyninchista hap'ispa, creespa kay t'ukuyta. Kay runas t'ukuynin hap'ispa imataq chaymanta qhatin? Paykunaqa Judas Iscariote hina tukunqanku. Supayqa mana hayk'aq kusiyta quwasunchu ñuqanchismanqa. Supayqa t'ukuyninchisman quwanchis mana kusiypi kawsananchispaq. Pero Dios ñuqanchista parlawanchis qan t'ukuyniykichistachu hap'inkichis Diospaq palabrantachu. T'ukuyniykichista hap'inkichis chayqa fracasankichis. Pero ñuqanchis Diospaq palabranta creenchis chayqa, Diospaq palabranta aqllanchis chayqa. Entonces Dios ñuqanchista qhatiykachiwas apaykachiw apasawan apawasunchis bendecisqata. Chay misioneros temporalesta qhawarispa uj misionera temporal aska t'ukuyniyuq karqa. Pastor chay wawqi masini chiqniwanku mana munakuwankuchu. Panay imarayku qan chay t'ukuyta hap'inki? Ñuqa sapa kuti payta rimaykuq kani. Tifrari sunquykita nispa. Qankunapis tifranaykichis tiyan sunquykichista, mana qhatinaykichischu tiyan sunquykichista. Sunquykichista tifrariychis. Boliviamantapis ashkha wawqi masis iglesiayman chayamurqanku. Tiyan uj panay Jimena sutiyuq, payqa asishallanpuni. Haqay tiempopi mana k'achituchu pay qhawakurqa. Kunan kay La Paz llaqtapi paywan tinkuspa manchay k'achitu pay qhawakun. Kunan payqa casarakuspa wawasninwan iglesia ukhupi manchay k'acha qhawakun. Chanta uj panay kallantaq Grace sutiyuq. Chay pan chay panaypis casarakun wawitasniyuqña qusanta qhawarispa manchay k'acha mozo qusan kashan, paypis k'acha kashan. Wawasninpis manchay k'achitus k'achaman wiñarisanku paykunaqa. Ñuqa Coreapi casaspa ñuqa t'ukurirqani pay iglesiapi qhipakunanta. Tukuy chaypi iglesiapi casarqanku. Ñuqa t'ukurirqani paykuna Diospaq gracianta tarisanku hap'ikusanku nispa. Kunan paykunata qhawarispa manchaytapuni pachiquni Diosman kawsayninkumanta. Coreapi Colegio Lincoln nispa nisqa tiyan. Iskay kaq grado secundariamanta chaymanta wasinkuman kutirirqanku maman paykunata apakapurqanku. Pastor waway uj accidenteta colegiopi ruwan. Payqa chanta disciplinasqa karqa. Maqt'aqan imata kunan ruwanki? Ñuqa uj cartata qillqarisarqani noviaypaq. Iskay yachaqaqkuna cartata ruwarqanku colegiopi. Ñuqa chay maqt'ata waturirqani. Chay yachaj sipakitu manchay k'achita qhawakoj. Ari pastor, k'achituchu qhawakun nerqani, ari ari pastor nerqa. Qallariyninpi mana k'achituchu qhawakoj chay sipakuqa. Pero sapa kuti qhawarini, qhawarini payqa manchay k'achitapuni qhawakun. Chay maqt'amanta chayta uyarispa, chay Colegio Lincoln ukhupi mana askha sipakituschu karqa. Chay sipakus ukhupi k'achitas qhawakunku, pero imayna pay qhawakun k'achita? Qan riy capital Seulman nispa payta nerqani. Callepi askha sipakitas chay actrices hina kasanku k'achitas. Qanqa mana qhawankichu chay hina k'acha sipakitusta, chayrayku chay estudianteta qan k'achitu qhawanki. Mamanpis ñuqata yanapasawarqa. Wawayqa chay uj kaj grado secundariamantapacha hina kasan, nispa pay nisarqa. Uj kaj grado secundariamanta payqa hina sipakituta qhawasarqa, k'achita qhawakun nispa. Jaqay tiempopi uj kaj gradomanta, uj kaj grado secundariamantapacha chay sipakitu k'achita qhawakun, kunankamachu k'achitu qhawakun? Ah, pastor, mana qhawaniraqchu. Manachu chay sipakitu karqa? Payqa waj sipakitutañataq qhawarpayasqa. Chay uj kaj grado sipakitu qhawasarqa chayqa nichu k'achitu karqa? Ah, manaña kay payqa k'achituchu nisankuna payqa. Payqa wajtaña qhawarpasqa. Ah, chay estudiante llijch'ari. Qan kasarakunkichu chay sipakuwan? Manaraj kasarakusaqchu, faltawanraq nisarqa payqa. Qan imaynata niwarqanki, sapa kuti qhawarejtin manchay k'achita qhawakun niwarqanki nispa. Q'ayantin chay sonqo tifrarenqa. Qanqa llawchu kanki mana kallpayoj qhipan watata. Kunan k'achita qhawakun kanpis, pero qhipan watata waj sipakuta qhawarillanqataj, waj warmitaña mask'anqa. Ah, supay qanta ch'awkiyasasunki. Chayrayku llakiy kawsayman apasaspa, chay testimonio uj maqt'itajta kanpis. Supayqa sapa ujta qankunamanta hina ch'awkiyasasunkichis, chantapis mana, chantapis juchata ruwachisunkichis. Tukukuyninpitaq maldicisqa kankichis, chayta hap'inkichis. Mana engañachikunaykichischu tiyan. Qankuna hina t'ukurinkichis kanpis, allin kay t'ukuyqa nispa, kayqa t'ukuylla kasan. Kunanqa creenaykichis tiyan Diospaj palabranpi. Amén. Ajina kachun. Kunan ñuqanchis ñawirinchis uj chislayninpi. Chanta Eliseoqa nerqa, Tata Diospaj nisqanta uyariychej. Ajinata Tata Diosqa nin, q'aya p'unchay kay horasta Samaria llajta punkupi uj arroba jak'u uj qolqellapi vendekonqa, iskay arroba cebadapis uj qolqellapitaj, nispa nerqa Eliseoqa. Ama qankuna jinamantachu ruwanaykichis tiyan, mana jinamantachu kaypi nisawanchis. Uyariychis Diospaj nisqanta, t'ukuyninchista choqaspa, Diospaj palabranta uyarispa. Ñuqa t'ukurarqani, ñuqa, ah, ñuqa tarini kay hina tatayta chayrayku hina llakiypi tiyani nispa. Pero Dios chaymanta urqhunawaykupaj. Dios ñuqata huch'iyachispa payqa paqarichiwasqa uj pobre wasipi, hinamanta payqa ruwarqa. Ñuqa qhapaqpaq wasinpi nacikuyman karqa chayqa, nisinu kay salvacionta tariyta atiymanchu karqa. Nitaq kay niqpi kunan kasaymanchu karqa. Dios salvayta munawarqa. Chayrayku jinata pay chaynejpi qankuna Diospaj voluntadninta tarispa sonqoykichis ukhupi tukuy llakiykunasta allinyachiy atin. Kawsayniykichispi tiyan ñak'ariy llakiykunas ima kanpis. Dios apasunkichis ajinamanta salvacionta qonanpaj qankunaman sapa ujniykichejman. Señor Jesucristo waj suyayta qospa kunan jinamanta kanpis kan. Kunanpi jinamanta kanpis jina kapuwanchis kay llakiykunas. Pero q'aya p'unchay kay horasta q'aya kay phani jina tukuy ima tifrasqa kanqa. Kaymanta uj wataman qankuna uj jina kankichis. Kaymanta iskay wataman kay phani jina uj jinataj kankichis. Kaymanta phisqa wataman 10 wataman qankuna sumajmanta wawqimasis kankichis kay pachamanta. Qankunaqa wawqimasis allin kaj kay pachamanta allin kaj kankichis. Qankuna wawqimasis hatun feyniyuq kankichis. Ñuqanchis salvacionta hap'inchisña. Señor ñuqanchiswan kasan. Chay tawa leprosos t'ukurisarqanku. Paykuna chaypi suyaspaqa wañunqanku. Samariaman yaykuspapis wañullanqankutaj. Sirius Samariata muyuykusarqanku 15 wata khuskanniyuqta ima. Paykuna chayrayku yarqhaypi kasarqanku. Paykunataq hatun llakiynin kasarqa, mancha phutiypi kasarqanku, mamasqa wawasninkuta mikhuykusarqanku. Mana yachanchischu chayqa chiqapunichu kasqanta. Ñuqa chayta uyarillani. Corea del Nortepi hinallatataq chay hina kasqa. Pationpi uj gallo purisarqa nin. Chay runaqa chay galluta pationpi hap'ispa t'impurpayachiytawan mikhurpayasqa. Mamakunaspis imarayku paykuna manchay yarqhaypi kasarqanku. Ñawisnin paykunata tifrarisqa. Chay patiopi kasarqa, maman kasarqa chaypi. Chay mamanqa gallo hina qhawarikusarqa. Ñuqapis kawsasaspa yarqhaypi kasarqani. Wisayta punt'aykuchispa recién warmita qhawarqani. Wisay punt'aykuchispa recién ñuqa warmiyman saywaq kani mikhunayki tiyan munasqay nispa. Qankuna mana ñuqa hinachu kankichis, uj hina kankichis. Kay palabrata ñawirispa runaspata manchay yarqhay tiyan. Imaynatapuni mamanqa wawanta t'impuykuchiytawan mikhuykurqa. Manchay llakiypuni karqa chay tiempoqa. Chay tawa leprosos imata t'ukurisarqanku. Samariaman yaykuspa wañusunchis nisarqanku. Chaypipis yarqhaypi kasanku nipi mikhuyta haywariwasunchu nispa. Kaypi qhipakusun chaypis yarqhaymanta wañullasuntaq. Hinamanta imayna ñuqanchis kaypi kasun nisarqanku. Chantapis paykuna nirqanku campamento Siriusman haku rina nispa. Pero chayasun chayqa Sirius wañuchillawasuntaq. Paykuna ñuqanchista wañuchiwasun chayqa. Pero chayllapi mikhuy tiyan. Haku rinachis chayman nisarqanku. Thaskiyninchista aysarispa risunchis. Chay campamento siriosman chayman risunchis. Kaypi chukusqallapuni kasun chayqa wañusunchis nisarqanku. Chay enemigosninchis kawsayta quwasun chayqa kawsasunchis, haku rinachis nispa paykuna nisarqanku. Chay lepra unquyniyuq sinqasnin urmasarqa, dedosninpis, chaki dedonpis urmasarqa, uyanmanta aychanpis urmaqasarqa. Uyan, cuerpon q'ala vendasqa kasarqanku, mana qhawarikuyarqanchu. Runa masi kaypi chukuspa suyasun chayqa wañusunchis. Más bien haku chay jaranaman nisarqanku paykunaqa. Chay tawa lepros makisninkumanta hap'ikukuytawan risarqanku. Uj urmanqa chayqa kinsantin lepros kikillantataq urmanqanku. Qankuna yachankichischu mayqin thaskichu sumaqmanta allin qhawasqa kasan Diospaq? Chay tawa leprosospaq thaskiynin haku chay jaranaman nispa paykuna riku. Qankuna kawsayniykichispis fracaso chayamun, llakiy chayamun, desesperanza chayamun, kawsayniypis fracasakun. Dios qhipakuyta munani, manaña atinichu Dios. Tata Dios hinata qanqa hap'iway. Tata Dios hayk'akamata kay llakiywan tiyasaq. Uj runa Diospaq ñawpaqinpi chuqaykukuspa Diosman chimpan chay runaqa k'achamanta qhawakun. Tifrari sunquykita. Sunqunchista tifrarispa, t'ukuyniyta chuqaspa, ñanniyta chuqaspa, yachayniyta chuqaspa. Hinamanta Diosman kutirispa, Diospaq ñawpaqinman chimpaspa, Jesucristo tukuy huchasniytaña pichan. Jesús ña chiqan runataña ruwawan. Jesús tukuy huchasniytaña llimphuchan, rit'illi yuraq rit'ita hina mana ñuqa kayta yacharqanichu. Ñuqa t'ukurirqani allin obrasta ruwaspa. Chay t'ukuywan ñuqa kawsaq kani. Kunanqa mana ima ruwanaychu tiyan. Kunanqa creyeni Jesucristo llimphuchawasqanta, pichasqanta, tukuy imataña ruwasqanta, ajina kachun. Amén. Uj runa risqa visitaq chantapis participasqa seminariopi, seminario tukukusqanmantaqa Piel Moody karqa expositor. Chay campomanta lluqsispa seminarioman payqa tarde chayasqa. Chay seminario tukusqaña karqa. Ñuqa huchasniyta pichanapaq hamuni. Tukukuña kay seminario kanpis sinchi llaki. Imaynamanta huchasniyta pichayman. Huchasniyta pichanaypaq imata ruwanay tiyan. Qanqa mana imatapis ruwanaykichu tiyan. Qanqa tardeña chayamunki. Chayrayku yachachiway. Huchasniyta pichanaypaq imata ruwanay tiyan. Wiraqocha qanqa suk'aña chayamunki. Ari yachani suk'a chayamusqayta. Huchasniyta pichanaypaq campomanta pacha hamuni. Yachachiway imaynamanta huchasniyta pichayman. Imataqa palasanki qanqa suk'a chamunki. Suk'a chamunki. Jesucristo pichanña. Ta amén. Chay runaqa mana yacharqachu imaynamantachus huchanta pichananta, chayrayku chay seminarioman rirqa, pero seminario tukukaporqaña. Payqa watusarqa imaynamanta huchasninmanta huchasninta pichanman. Qanqa sukha chamunki, sukhaña wiraqocha. Ari, pastor yachani, sukha chayamusqayta yachachiway imaynatataq pichanayta. Ah, wiraqocha qanqa sukhaña chayamunki. Ah, imaraykuchus Jesucristo pichanña huchasniykita. Llimphuchaña huchasniykita. Mana imatapis ruwanaykichu tiyan qanqa. Wawqi maskuna ñuqanchis imata ruwananchis tiyan. Ah, ñuqanchis creenallanchis tiyan. Ajina kachun. Amén. Chayqa jasachu sasachu kasan. Ñawpaqta kay niraq kay evangeliota uyarisaspa servicionta tarinapaq mana atikuqchu, pero evangeliota riqsispa jasachu. Kay La Pazman chayamuspa. La Pazman chayapuspa mana samayta atinichu. Ñuqa chayrayku entiendeyta chayani. Salvación hap'iqa astawan jasa kay samaymanta kashan. Ajina kachun. Amén. Manaña kallpakunaychu tiyan. Jinamanta sunqu sumaqtapuni t'ukurisan. Ñawpaqta ñawpaqta chuqakunanchis tiyan. Dios saqen tukuy ima llakiy kananta ñuqanchispi. Chayrayku kawsayniykichisman hamun llakiykunas, phutiykunas. Mana chayqa huchaychu. Hinataq qankuna chaypi sunquyki churanki chay hinata kawsanki chayqa, qanqa allinyachiy atinkimanchu chayta? Nichu atinki chay ch'ampata allinyachiyta? Entonces chuqakuychis, chuqakuspa confiaychis Diospi. Ñuqa ruwasaq nin. Chayrayku Dios saqiwanchis chay llakiykunasta. Paykunaqa chuqakuspa manaña ima ruway atispa paykuna campamento siriosman rinku. Paykuna kawsayta quwasun chay kawsasunchis. Tal vez chay enemigos kawsayta quwasun. Paykuna rindikuspa rinku. Chay sunquwan paykuna rinku. Tawa leprosos rispa urmaspa sayarispa paykuna rinku. Chaypi Dios sumaqmantapuni llank'arirqa paykunawan. Diosqa uyarichisqa ashkha soldadospis, ashkha caballospis kasankuman hina hinata Dios uyarichirqa chay siriosta. Chay siriospa jarananman chayasaspa paykuna mankasta t'impucharqanku. Chaypi aycha, wallpa kasarqa, waka aychapis kasallarqataq. Ashkhata paykuna mikhurqanku. Chantapis chaypi qori qullqi qhawakurqa. Diospa obran tukuy chayta qhawariyatarqa. Dios wakichisqa mesata fiestapaq chay tawa leprosospaq. Chantapis paykuna chaypi sumaqmanta kasarqanku, manchay kusisqas kasarqanku. Manchay kusisqas kasarqanku. Hinallamanta uj sunqu lluqsimurqa paykunapi. T'ukurisunchis. Samaria ukhupi llarqhaypi kasanku nispa. Pero ñuqanchis sumaq mikhurisanchis. Kunan p'unchay sumaq kasan kayqa, ch'inlla kasun chayqa, suyasun sut'iyanankama chayqa, Ñuqanchik huchayuq kasunchik nispa. Más bien kunanqa haku Samariaman rinachis nispa. Chantapis qhaparisunchis. Chay tawa leprosos Diospaq pachanta riqsispa, Diospaq guianta hap'ispa, paykuna purispa purispa Samaria laduman rispa, Dios llank'arqa paykunawan. Chay Samaria ukhupi runas kasarqanku chaykunapis chay salvacionta tarirqanku. Chay tawa leprosos niqta chay Diosqa llank'arirqa chay tawa leprososwan. Qankuna imaynataq qhawankichis? Qankuna astawan allinchu kankichis chay leprososmanta? O astawan llawchuchu kankichis? Qankuna sumaqmanta qhawarikunkichis leprosospaq ñawpaqinpi? Chayta kutichimuwaychis. Dios apaykachan chay tawa leprososta. Ñuqanchis chay leprosos hina, Dios apaykachawasunchis chay leprososta hina. Dios imaynata chay chika millay runasta chay tawa leprososta apaykacharqa? Diospis kikillantataq ñuqanchista apaykachawasunchis. Dios llank'arin ñuqawan. Dios sunqunta quwaspa ñuqaman. Sunquyta apaykachaspa ñuqa kay evangeliota predicanaypaq. Ñuqapis atini kay evangeliota predicayta. Dios ñuqa niqta askha frutos kanqa wawqi masispi. Ñuqa mana k'achituchu kani, kanpis llawchu kani, pero Dios chay tawa leprososta apaykachan imaynatachus kikillantataq ñuqata ñuqapis kikin ruway atiyman. Qankuna uyarinkichishchu kay palabrata kay wata? Qankuna kawankichis chay tawa leprosos. Qankuna simillaykichista kicharinaykichis tiyan, chantapis thaskinaykichis tiyan, chantapis tinkunaykichis tiyan. Chaypi qhawarinkichis Dios llank'ayta atinchis manachu chayta. Matinichu, matinichu. Mana hinallatachu qhipakunaykichis tiyan lugarniykichispi wawqi masis. Mana kayllapichu kanaykichis tiyan. Thaskirinaykichis tiyan. Chantapis tinkunay tiyan. Ñuqa qhawayta munanimantachus Dios kawsaynipi llank'arinqa chayta. Wawqi masis ñuqa Israelman rirqani. Israel kasqanmanta pacha por primera vez chay gobierno wawqi masista invitamusqa. Qayna wata marzo killapi Pastor Oxupark Israelman viajarqa. Pastor sunqunta ñawpaq testamento niqta nispa chay rabinusman predicasarqa. Ñuqataq Israelman chayaspa ni huk rabinuta tariyatarqanichu. Ñuqanchis chaytapuni qhawarinchis chanta chayrayku ñuqayku calleman lluqsirqayku. Chayrayku calleman lluqsispa mayqan runatapis hap'isun yana ropawan gorritawan kasanku ñuqayku hinallapi huk runata hap'irqayku. Pero kay runaqa rabino kasqa. Qan tinkuy munankichu pastor niykuwan Oxuparwan? Pay munanqankunawan tinkuyta nispa. Proyecto ari chay runaqa nin ari tinkuy munani pastor niykiwan nispa. Chantapis pastor Oxuparwan tinkurqa. Chay rabinoqa Israelmanta rabinusqa Jesucristomanta uyarispa paykuna manchayta maqanakunku. Pero pastor niyku, pastor fundador, pastor Oxupar ya kuraqstuña kashan kayqa. Payqa pisillamanta parlanan tiyan. Ari rabino uya entiendeni nispa nisarqa. Chanta pastor Oxuparwan tinkurqa. Pastor Oxupar payta chiqanta nirqa qan chay kamachinasta funt'ay atinkichu? Ari funt'ayta munasani. Wiraqochi rabino qan funt'ay atiwaqchu chay kamachinasta? Bibliapi ni ujpis junt'anchu chay kamachinastaqa? Pastor Oxpar hataritawan hatarerqa hinallamanta. Rabino, imaynata qan junt'ay atiwaj chay kamachinasta nispa manchayta rimarpayarqa paytaqa. Chay rabinupis hayaykuytawan maqanakusarqa Pastor Oxuparwan. Ñuqa paykunaq ladunpi kasarqanku ama hinata ruwanaykichikchu tiyan nispa nisarqani. Pastor Oxupar uktawan chukuykullarqataq sillapi. Chay rabinupis sillapi chukuykullarqataq. Chay qallariyninpi karqa. Chay qallariyninpi ñuqayku chay rabinuwan tinkurqayku máxima autoridad kasqa. Rabinus Jesusmanta uyarinku chayqa mana ni uj ni iskay ni kinsa chininillatapis paykuna pasankuchu. Qhipanta qhawarisunchis, qhatiqninta qhawarisun. Kaypi kasan kay rabino hatun kaq autoridad kasan Israelmanta. Pastor Oxupar tawa phanita parlarirqa kay rabinuwan kayqa uj milagro hina kasan wawqi masis. Qhipanta qhatiqninta qhawarisun. Ñuqapis paykunawan fotosta urqhukurqani. Pastor Oxupar tawa phanita paykunawan compartirqa. Chay rabinuta sunqun iskayman q'iwikurqa. Kay Pastor Oxupar ñuqamanta astawan yachan kay Bibliataqa. Kunamanta pacha yachaqaqnin kani Pastor Oxuparpata. Ñuqa yachaqayta munani kay pastormanta, hinamanta payqa Coreaman rirqa. Chantapis Argentina kama chayamun campamentoman. Kunan uj familia kayku. Qhatiqninta qhawarisunchis. Chay runaqa qhawasankichis chayqa. Payqa allin kaq Universidad Israelmanta kashan decano payqa. Rectornin niqta payqa participarqa. Pastor paywan tinkullarqataq. Chay runaman ñuqa kawsayniyta creenciaymanta parlariyman. Payqa judío kasan. Ari ari parlay pastor nisa nirqa payqa. Judíosqa chay mandamiento hap'itawan paykuna junt'ay munarqanku chayrayku maldición qallarirqa paykunapi. Paykunaqa Diospa gracianta mañananku tiyan. Chayrayku judíos kunankama chay mandamientosta junt'ay munaspa sufririsanku. Dios quwanchis Jesucristota. Jesús tukuy huchasniykichista pichan. Chay wiraquchi uyarispa imayna kasarqa. Ñuqa iskay kaqta entiendeyatarqani. Mana hap'inanchu karqa chay mandamientostas chantapis Diospa misericordianta mañakunan karqa. Iskay kaq Jesucristo tukuy huchasniyta pichan. Chay runa masiqa kay evangeliota hap'irqa. Ñuqayku Israelman visitaspa chantapis gobiernowan ima tinkurqayku. Hap'irqayku. Chay runa masi kunan kashan ministro, qhatiqta qhawarillasuntaq. Chay wiraquchaqa niraq elecciones kasaqtin imposición de manos makin churaykurqa Pastor Oxupar payman. Pay kashan presidente Cámara de Diputados manta Israel suyumanta. Wakinkuna chaypi kashallankutaq autoridades gobierno Israelmanta paykuna riqsinku ña Pastor Oxuparta. Chiqatapuni ñuqaykuqa ña kapuaykuña ganaykuña gobierno Israelmanta. Uj rabino Israelmanta. Dios saqewayku ganayta gobierno Israelmanta qhipanta qhawarillasuntaj. Kay wiraqochaqa kashan uj director uj institutomanta. Kay wiraqocha nejta chay kachas kan nejpi kichariyku instituto intelectomanta. Chay conferencia educación de intelecto chay wiraqochaqa nerqa kay suyuyku necesitan kay yachaykunasta nispa. Kay wiraqocha hatunmantapuni punkuta kicharerqa tukuy universidades yachaqanankupaq educación del intelecto nisqata. Chantapis chayamullarqataq iglesiaykuman Coreamanta. Ñuqayku churakurqayku p'achaykuta Coreamanta manchaytapuni paykunaman chay gustarqa. Chantapis p'achata suyunmanta ñuqaman regalawarqa. Qhatiqta qhawarillasuntaq. Chay wiraqochaqa wasinman invitawarqa. Chaypi runamasin kasqa pintor manchay riqsisqa suyunpi payqa ñuqata chaypi dibujawarqa chay hatuntapuni dibujawarqa. Kunan wasiypi mask'asani mayniqmanchus churaynayta sinchi hatun kasan chay pinturaqa. Qhatiqninta qhawarillasuntaq. Pitaq kasan kay wiraqocha? Payqa kashan kay wiraqochaqa juez Oklahomamanta Estados Unidos suyumanta kasan. Ñuqa Lobby Hotel Israel suyupi kasarqani. Uj salapi reunión pastor Oxupar ruwasarqa chaypi uj runa kasarqa. Pero chay wiraqocha waduriqa pastor Oxupar chay salapichu kasan nispa. Ari ari kasan. Ñuqa paywan tinkuy atiymanchu? Pero kunan pay reunionpi kasan mana yachanichu ima tiempopis tukunanta nispa. Kunan imata ruwasaq? Llaqtaypi manchaytapuni parlanku pastor Oxuparmanta nispa pay nisarqa. Chayrayku ñuqa urqhumurqani pastor Estados Unidosmanta chantapis presentarqani kay wiraqochaman. Pero uyarirqani kay wiraqocha juez kasqanta chay rato ñuqa chayta yacharqani. Ñuqa lobbypi sayasqa kasqallaymanta Dios llank'arirqa. Dios llank'anapaq k'achachu kanaykichis tiyan? Mana. Ñuqa chay lobbypi sayaspalla Dios llank'arin ñuqawan. Qayna wata Estados Unidospi karqa gira cantata navideñamanta kay Oklahoma llaqtapi kay wiraqochaqa chaypi kasarqa pay evangeliota uyariytawan salvacionta tarisqa hap'isqa. Kay Venecia llaqtapi Italia suyupi kay llaqtaqa manchay riqsisqa kasan. Ñuqayku barcoman wicharirqayku. Ñuqayku barcoq ñawpaqinpi risarqayku chaymantapis chay warmi chimpamuytawan chayman chukuykurqa. Payqa nirqa ñuqa doctora kani universidadpi conferenciata qurqani nispa nisarqa chay wiraqochaqa pay ima nirqachus chanta. Chay mamaqa nirqa ñuqa profesora kani Universidad Oxfordmanta nispa. Ñuqayku paywan parlarqa allin allin ñuqa coreano kani. Qan hamuy Coreaman visitawayku nispa nirqani. Ah, manchaytapuni ñuqaman Corea gustawan. Ah, chantapis dramas Coreamanta gustawan. Wawaymanpis gustan BTS. Tukuy familiay Coreata munan. Ah, payqa niwarqa ñuqapis Coreaman riyta munani nispa, ñuqataq payman nirqani. Wasiyqa wasiyki nispa. Ñuqa chay warmita wasiyman invitarqani. Chaymanta chaytawan paypis Universidad Oxfordman invitawarqa. Kunan ñuqa kay wata musqhurisani, muspharisani. Ñuqa manchaytapuni munasani chay Universidad Oxfordman chayayta. Ñuqa entiendey aterqani ujllata kaypi. Chay hotelpaj lobinpi sayarispa Dios llank'arirqa. Barcoman wicharispapis Dios llank'arin. Imaynamantapis Dios llank'arin ñuqawanqa. Chiqatapuni Dios qankunawan kasan. Chayrayku creyeni Dios qankunawan llank'arinqa. Kay wawqi masis chukusqa kasanku kay niqpi, paykuna niqta Dios junt'arichinqa evangeliota kay Bolivia suyupi. Qankuna niqta Bolivia wiñarinqa Corea hina. Amén. Coreapi budistas karqanku. Guerra niqta tukuy ima t'unasqa karqa. Chantapis nima materialnin kanchu puqurinanpaq. Pero ñuqa uyarini kay Boliviapi tukuy imayuq kasqanta. Qankuna kikin ashkha runa salvacionta hap'inqanku. Qankuna kay evangeliota predicaspa salvacionta hap'irispa Boliviapi Bolivia Corea hina kanqa hatunmantapuni wiñarinqa ajina kachun. Amén. Qankuna niqta Dios llank'ay munan. Ñuqanchis Diospi creenanchis tiyan. Ama llakiyniykichista qhawaychischu, qankuna Diosllata qhawaychis. Chantapis tukuy kallpawan predicaychis kay evangeliota, kawsaychis evangeliopaq. Chantapis visitaychis Coreata. Chayrayku ñuqawan khuska, khuska kawsasunchis Señorninchispaq. Chantapis iglesia kay La Paz iglesia ukhupi kay La Pazpi, chantapis wakin llaqtaspi creyeyku chunka kutita astawan qankunawan Dios llank'arinqa ajina kachun. Amén. Creeychis kaypi, creeychis Diospi. Creyeni qankuna niqta Dios llank'arinanta kunan orasunchis. Tata Dios, gracias taqoyki. Señor visitawayku ñuqaykuta. Dios tariwayku ñuqaykuta. Señor, chay tawa leprosos choqakuspa paykuna siriospa jaranman rirqanku. Dios ñanta kicharisqa, chay salvación ñanta paykunapaq kicharisqa. Kunan p'unchaypi allin k'acha noticias tiyan. Pero ñuqayku ch'inlla kasayku. Sut'iyayninta q'ayantinta suyarispa. Kay maldicionqa taripawasunchis. Más bien ñuqanchis rinanchis tiyan Samariaman, predicananchis tiyan chaypi kay Diospaq promesanta palabranta hap'isunchis. Ñuqanchis kay siglopi kay tawa leprosos hina kanchis. Chakrinchista thaskirichispa Tata Dios llank'anqa, siminchista kicharillaqtinchis Dios llank'anqa. Maymanpis risun chayqa Dios ñuqanchiswan llank'anqa. Dios bendeci, bendicioniykita qoykayar wawqi masniman Boliviapi. Gloriata qoyku, graciasta qoyku Diosman. Orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Ajina kachun. Pachi. pastor y en la iglesia, Canal Cristo TV, puedan orar. Y también la conferencia, ¿no?, para los funcionarios de régimen penitenciario. El tema es medidas para prevenir la reincidencia, a las 10 a.m. en el mismo salón, aquí, ¿no?, en el salón de los mineros, ¿no?, de la Federación Sindical, ¿no?, de Mineros de Bolivia. Espero que también ustedes puedan participar el día de mañana. Van a estar los funcionarios y también nosotros podemos acompañar. Entonces están invitados también a esta actividad. Como cuarto anuncio, matrimonio del pastor Hyun Jeon Cho y matrimonio del pastor Andrés Lim están viajando el día de mañana a Santa Cruz. Todos podamos orar por el viaje de los siervos. Y también, ¿no?, este tiempo tenemos la gracia de poder participar en Chile, ¿no? En Chile está el pastor Juan King, ¿no? Él también está preparando el CLF. La fecha es del 10 al 12 de marzo. Y el pastor también nos está invitando a todos nosotros, ¿no? Los interesados puedan pasar por la oficina y también pasarán un buen momento, ¿no?, allá. Los expositores, el pastor Moon Bong Shi de Corea y el pastor Daniel Ho de Perú. Ellos serán los expositores de este CLF. Espero también muchos pastores de aquí de Bolivia, ¿no?, puedan participar. Y como quinto anuncio tenemos la ofrenda decidida para la compra del inmueble en Achachicala. Los hermanos podamos orar. El sobre color limón en el alfolín es para la ofrenda decidida. Ustedes saben muy bien, ¿verdad? Este salón nosotros estamos alquilando, ¿no? Hemos pagado una buena suma, ¿no?, de dinero, porque no tenemos nosotros esa capacidad, ¿no?, para abarcar a todos los hermanos. Por eso es necesario, ¿no?, comprar el terreno para la iglesia. Sexto anuncio, tenemos la 10ª convocatoria para los nuevos seminaristas. Y este tiempo aún están abiertas las puertas para ingresar al seminario, ¿no? Este seminario se hace dentro de la iglesia. Entonces los interesados puedan presentar testimonio de salvación, llamamiento de Dios y la carta de recomendación. Los esperamos, ¿no?, a los que Dios les dio ese corazón, ¿no?, para poder servir y de dentro de la iglesia. Anuncio número 7, terminando este culto, y los diáconos y también los guías y obreros, nos vamos a reunir con el pastor, ¿no?, brevemente, y ustedes puedan expresar en sus corazones después de escuchar un poco el mensaje también del pastor Hyun Cho Cho. Y también tendremos reunión grupales, tercera edad, casados, casadas, jóvenes, adolescentes. ¿Está bien eso, pastor? Reunión de grupales, pastor. No, entonces libremente, ¿sí? Solamente obreros, guías y diáconos acá, por favor. Los demás libremente ya pueden ir a almorzar y luego ir a la iglesia a las 3 en punto están invitados. Amén. Sí, a las 3 en punto en la iglesia es la conferencia, ¿no?, para matrimonios. Entonces los demás quedan libres, solamente se quedan diáconos, obreros y guías. Muchas gracias, hasta aquí tenemos el culto especial.